Oops! Ay sigurat-kurat din ha. Saman, mao na resulta sa sige nimong pangape. Hain ang akong anak. Hain! Ipagawas ang akong anak. Ayaw pagsaba. Naapay pahilak-hilak nimo ay unya di ay tuwa di mga luha. Tingog radyo dag naghilak nimo. Tuo di ay dili ka angay magsaba-saba dinhi. Kay basin madunggan ta sa engkantadang bigaon. Tuar ba niya ang imong anak? Og tingali, dili na kini makabalik pa diha nimo. Nan karon, uyon ka ba nga mao kanay mahitabo? Buhi ko. Maluya na lang ka, di gihapon ka makatangtang na imong gapos. Unsa may imong tuyo nako? Siyempre, magpaliwat nimo. Unsa pa may answer? Sa kadaghang mga laking gwapo? Nganong ako pa man? Magbuote ka. Kung ikaw akong gusto. Usa pa, wa man sad basilingan. Nganong magbuot ka man nga ikaw man ang akong gusto? Kaswerte ra nimo. Ni anata, mao na kining dapita. Uy, tempa. Dili na sakit ang akong tiilag ta. Maayo kay wa ka na may batig sakit. Imo bang ipaulian? Kay nawa naman yun na sakit. Oo, aron di ka na magantos. Kun mauna, salamat kaayo. Daghan kay salamat agta. Maingon man, sa imong pagdana ko dinhi sa lapad kayong lasang. Ani na ba nato makita dinhi ang akong anak? Kinahanglan nga makaliwat na ko nimo sa dili pa ko mobalik sa among kalibutan. Kay mao ka na ang requirements sa among ginharian. O garan mawa ang tunglo sa among pagkabigaon. Kinahanglan makaliwat mi o kalibutanon aron di na mi masaag dinhi sa inyong kalibutan. Maong ikaw, wa ka na'y mahimo nako. Busa karon. Kinahanglan mapahimuslan ko na ikaw. Kinahanglan nga sa dili pa ko mobiya dinhi. Makuhaan ko na ikaw og liwat. Buhi ko! Karon dayon! Mahubo ang imong sinina! Oras na aron luwason nato ang imong anak. Pagandam. Unsay sunod mo kuhaon ako? Unsa? Karon! Isunod na ko sa paghubo ang imong porol! Tuara! Tuara nga akong anak agta! Tuara! Hubot-hubad ang akong anak! Diyos ko! Isunod ko na dayon sa paghubo ang underwear! Anak! Eman! Ayaw ka bala ka! Luwason ka na mo sa agta! Dihara mo kutob! Nay? Oh, kami kini! Mga mapangahasan! Kalit lang na wag tangan ni Manyeta! Mga hilabtanon mo! Mga tunok mo sa akong mga plano! Di Manyeta kanda ko! Ang angay ninyo! Mahiagom! Dili ka magbalampuson sa imo daw tating uha! Dili!